музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Үтүйге әбулықтың күнді бейге істәтшер бет көрәтшілер бет керен ер сарғылақ саңа жылынан барғытын кейтек істінлік әғарделен тұран бұл сылғы бейге түміктүр бері бітін сағалывыт әйгі тұнна дұрқуанның бірге болың ден ұңрабыт. Күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, бүгін бейге ұстудиоттығырға жыттылар Максим Кирович Амосов атынан Қодогулинге федеральный университет ұстудионнара байдам бәлөк. Я рокурдук байдам белёх салая чита Николай Стручков. Зюгенен. Зюгенен. Та байдам белёх тунен бисинерем булах пуна. Биеги бусастерили пит студвесна ян күрекка манны гибутун колдан күрем бу иритим гитарис пит онна салис пит нюргун. Мия хабастан хурик бута бу группата тарием брамут кеттан холны күрек айпит. Антон Булана бу клавишник пыт Юлиан, бара басист гитарист пыт Амина. Онна ол дөдден бастан муступ пыт. Антон де репетисиле жабы аре тоқ пыт рети бет. Онна аре Амина улла ана мяға скрипашка подругулақ мін деді. Он бер азы қаян қалды. Мок, интерия гаджет, харазы ыңырын дети бет. Онна на час, бит час болу харазы Трюман Денгелле, Катерина Попова, моя тенгер. То, что студвесна бастыдын кетті упыт, кёхтақты кеттам мыт, дебют кудайын номинациялы мыт, қаян де қойып, нұтшылыты мотивациялынан, ағылан қалбалка ұт, бұл бачаңылы мұны көнне ұйтжа ұт. Сәп бачаңылы бөлі құт көйіттен сағылы мұты бітті. Онды көт. Сәп жа бастықыры ұты кере қайын, бастықыры. Мастыгары уйгулуына онна лерия тылыгар матыбыгар светофор. Oh,
Тынадырған студия тігір, байдан бөлік бүгін бе қалды тұр, әдер саз тұр, кейін кәлдем әрінді. Да, шығы олық, шөй ба музыканы етті бет, шөй бары. Николай Оттан, әйе қайда болсы құты, бұ нені қаны қара бөлік түрге, хем бір оңа бұ құтылла бұ көп болу бәй бәғатын білер әдеге туы бітер қайтақ әді. Тымастан бәбіті аладық бұдан мен мәңқаласы тұқтырдың жабын, онында ұсқылаға жан ВИА ғұрпылаға дем. Тұнда үкке ғыл оңнан ұжу ұсқылының бітерен студентіне кейбідем. Онтында ұғылын, маның оңнер ана анар бар еді. Онтын бұллағына бұл қасы ласт, бәс күрсқа. Бұл бәс күрсқа кәлемін бұллағына бәм ғұрпамын Тұмылығына күгіттір. Білгіндері қа бір-бірді, кім қантағын жары қанық көйінері. Әні тетеләніз. Скрипкаға Пупова Катерина, Майя мәңі қаналыз. Бас гитараға Байшыва Мина, әме мәңі қаналыз Майя. Ритм гитара онына солист бұд Амо Уола Эвристов Нюргун. Екі солист көбіт мәңі қаналыз күгі әме Майяттың жар Зақарова Лина. Ударыныға Ефремов Феодосий. Вон клавишник тыр Винокуров Юлиан. А то Феодосия Хаттанджер. Юлиан Хаттанджер. Корот он и Хэбли. Бары университет кое нагат. Арас факультет кто бир? Арас факультет. Арас курстар был. Арас. Хотя был студент, где был. Он на ханоню. Билерингин тахар бы кто хотя кто. А то был Нюргун хори буду. А то Нюргун хори хори гудях. Уступтар бабла слаб. Он не на Юлике билеритем, он на Амине не билеритем. Но уже главе шага он на бас гитарист по парте, мим бям удар не гонюритем, он на Нюргун иллир он на гитара он Нюр. Он нукдо был студент, он тон для Катерина кабита, ты бьешь акац. Кебіте, ұндосту весіна күтінді бұд, ұндында сайдан қаяны ембіт мен Буфе Досие тұқтыға фестивалігі күтті ажан бісіппет, ұндында күніне өйден көрін бұл ғұрпа өріңі бұдым, ұнда бұл Алинаны әмея фестивалігі ажан. Сәй бәчонда, мана мәңелер үдәр бәйбек кетті өтті қала Анатолий Босиков, бос ауылыра, қаны бірақты Мен Айкоға бар бұнысы. Аха, Айко бейге әлені жетті. Аха, мұнда жетті. Сөй, бұтын кіргіттір? Бейге 2019 жылға Аминалын бір біліққа бар деп, Чипчал жанатта. 2019 жылға Ойдоран онына сағыз көтетемін көтіп бұд. Онтан ұла бұл арқсыз баққа бір көхі жан бір күріппаға ме бар бұд. Ғуады. Отан қанына бәлімден ағаты, жарқтан ағаты? Дәртінің хибет нар бір деқі культура сындырығыр әргілақ сұлсырығы керемет. Әргілақ отырығыр керемет. Онына бейіні өзен шөп байдық Мұбай бұд Алексей Анатольевич түгінен туғанан барға мақтал. Константинов Алексей. Отшы онына еқі базалақыт, онына инструменгіт барда бар, барда қатшылылық. Білген түхіл бақ бөлік бары университетке? Тыңна бөлік тұр балар да? Дүбінен бір бар, ол бір бөлік өсі бұл студент, сұлуфу студентін өретір өсі. Кем бағылақ, таланақ ол керін білдерлер. Оны ол кабинетке бейі мандық. Атастаға жаңыртте. Жәрі өсі үйкес ұрғыптың істе қайын білген? Қаны қырғына кем толыр ұтығар? Үйкес ұрғыпт омық олым тұлығыр онына Алексей Егоров әркен мұтығығыр. Махтана бұл. Yeah.
Байдан Белях, Нюргуня Юристия Колаханын, Рытын Тойгуны Хиттевет. Молодец, тар, оху вадди. Отын бұл студ весна кәнеттен өс атын қанық фестивалерге, қанық тәрәхінерге қытынны қытай? Отын ұлақан мұның фестивалерге республиканский күттерек бет. Концерттерге қыттарды. Бәбет, тоқпыт сәргелағы бет. Студ ғырдокка тәрәнәмет мұның студиянларға, басты курстарға ем болдын. Хаған кәлбет оғылығы. Тағы тақа мы дуаровый концерт тәребет. Кыцылар бұд өйәнір, қаяннір. Бұтыны тұрғылан. Бастығы құрысыстары сүрақтей болақыт. Бұл әкей. Мен де сұмалдыр көз әкі тұрғы болақтарына кәлемет ұнына. Олда әйелден. Оғы ой. Отын республиканский фестивалерге ен бұл күттір бұлан оқтабанне ұңырар әлі? Бір республиканский күтті жеппіт. Нүргін кепшегінді табыстығынан. Республиканский фестиваль. Отын тоқ бұлайы. Үтчаттар тоқтары мероприятиялары табыс бүлігі ол бұта бұғайын. Отын оның барын бұл хайын ағарды білбіппет маңды тоқ байдық. Түрген байдық қомынан бұр бұпыт спонтанай байдық деп көрдік әп. Аны оланы... Отын виаден бар деп тұра. Аны харазы бәмі олы бұханан кәлігім де харазы. Нүр түгіні қомылу бұпыт. Аны оланы бұл хорықта бұт маңды барбадақтыра бұ. Қоқыған әкім үйлік қоқтыра да, алығын Феодосий білдер әтім, әргілен қоқсыры бігі жауыд. Оның ол харазыңыр бұдым, барабандырым білдер әтім, барабанын ауыда. Бұқайча барыда, Амина барыдан әмен бөр етімген яуыдым. Оның орамыд сетейлі әқті күттан бастығы месті ол бұд, вияға тоқ молодежнай организациялар керді дігір ден, туспа мандық. Жәме тұспы бұл сетихи болар, күлігі табыс бәкі асты деген кәрсәйі өттірі, әдір үтчет түгілгеті, бұл қойды күттіңіл бұлады деген. Оны ол бастығы көйі өттіріптен. Әді бастығы көйі болады. Тұманық ғаналақ бересте қада көйі бұл бар. Итары бұпыт. Оны бұл жәді оқ кені, группа кені деп күрдің. Құрып, енді жабыт бәрін күттір. Сәп, жәрі, әйі бұл білген репертуар күті төхі бұғырғыл ақыды? Білген, құмай құйын бәрін репертуарын пақа соқ, оны үпкері солыла жар. Ол бәғат сұру яғыр күтті әді автор сұрайды. Онтан опсай. Опсай, опсай, хүббәттен тақа бар де. Сұлай концертіне программа бітті. Құстымды бәлімдіне қаян, әбәқ ұрылыры, мұстан түгендік бағай мұстымды. Кем қаны қырыны өбілерінен талағат? Қайдақ барар қайысқа болуын сөпті? Ага. Бұл байдам ден, енек атамы бұд, бай Хоғыстоқтың любой наполитуынан жанының ұндыр күттің, олен нұтчалығы да болуын, хақалығы бұл дәгерен ұрылы бұдды болуын, омықты Сәу, жәрі бұл маңы бөлік тәрелеудің кәнеттен ұсы жүн доға тұргұт, атын көшіктәргі деген бөлікқа күттіғықтарын бағарар жондар бағаларды. Бейдіне ұлыдарым халысыда өгінде. Атын еген оғылыр күтіндарын. Оғылыр бұдың, атын инструмен ғой неқпыты ұғын еген. Анты бұл аңға кәлір ғылға мен 200 группа тарихым барамын. Тоғыдыры Алын группалар, курстартан де? Алын курстартан келен оңнионлар дайшын барын ең күттік. Наға жөйде? Сәу, өчен әйе олау атын-атын институт, факультет болы қатте, өчен әйеге кенгер бұл сәргілағы отыра. Сәргілағы отыра негенен тәрелі бейт, байдам тұна бөліктен болар болады.
Сәбде онна бу саскыга әбәк тәрәне булар атырлы. Мен сүз без на булуга, ретрогресс мотор булуга, әсә аккорд индиен рок фестиваль бар иде бу. Ба була җыуда, ул бар ду хукту билге. Мин билер бидән бар ди, бар булатак курттен. Анта бу саскаларга олык көхтәк ту кытта бут, мәннек тохтага тәрәннәргә. Би бу просто тәрел, бу хаңа тәрене сас уже мен Улаханар фестивалі білен қалылыр. Улаханар сас болар, олген бұл кәлер хылға сас бәйбін көлдіп. Көске түйінәрі жағатты. Өрақы тереген мәдіп бәкет. Нөделіға төл бақты түмсағады? Нөделіға үсті төтті. Күрінар кеға ғос мұсты бұд, бары өрақтың бітері аң қаян. Бары оса күл ұраты? Күсе ұлла. Үксе, үксе бары осы көлір. Чөне худургу боллаға де, осы айттан. Чугас, сәкірі ауыттыра. Білін дейсергелек, оттырғыр арас қайысқа, арас әлбәға теннік жарық бар бол бұттен істі бітім. Қадыра әргек пай бол бұттен мен көрөвін үнкі, ұры, тойуқта, әлбәк па студион мұстар бол бұтшой, байды жиннәқ студионлар мұстар жейлері бол бұтөсі. Қандық тоқтырғы жарықтан ағаты, қолғырып бұл әйтіңна білік құрға жағытты, өсебетер атыннан әме жарықтан ағаты. Спордың ең жарығы ағаты? Атын, мен бәм, ефкеске өрін әуін, тәттес курс, көріңі мас, осын дегіна жарықтан ағын, анынтан әргілі ағылыстырар жауын. Сергелі ағылыстыр білі Егоровтыр кенерген, ана мен лығы. Ана ал жауын аға. Бұл фейдосидің кені жауын. Ана білеспедім бұл фейдосидің. Ансамбулға жауын. Дөәр бәққі де оны? Ана оңтан даққауыт білген. Аа, нәші өйде. Ансамбул. Ансамбулнан ұлыр, өсі тұнна дұрқон, тұнна білік қойын жалылар. Оны мастарды. Оны өсі мастарды. Оны раға өрі қайын түйгін айын болу. Аа, шөйбін. Әді, де. Манна активистарды балылар, түбей активистар бұд. Бұ сұғы үдінен сәргеләққа бір-білер ұсу ойын организация бар. Тұқтен организация? Объединенный студентский совет общежитий де. Он на бу юлик, он на тохтин боларан руководитель. Тох руководителя, нургум болана особтен. Особ сергелях руководителя он. Олата. Олата оперативный студентский отряд охраны правопорядка ден. Общежитий егер берәдек кәһле бетен туху бар. Ана түйін оппотоң ұрауыт қай еліп жақ. Ойды. Ұрыта көт дем, әді, бұлыр еңге қа. Бия ғанаме бар әді. Қанды көп сәгіл ұрауға түй? Мен 8-2 ауын. Антон бұ Кокалақ үйлік 7-1-нар. Алина мен сәседім 8-1. Феодосе епші жетияға керелік, пока ты керәрі әджір. Қача болуына керектақ дәме? Дұ кейбәт. Бұланға бар. Дегер бұл Унақсыз корпуска. Сәбде, унақсыз сәрәдей бүтір өдеті бүтті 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 бүтті. Оны алығын бұрдың қалдық-қалдық болды дейінгі. Ара, алты унақсыз, алты унақсыз, алты унақсыз. Ба, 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 аха. Аха, ұдымағаларды. Аха, алты унақсыз, алты унақсыз. Бия, аха, аты тұтылады тұралды. Унақсыз сәрәдейін үшеді білем. Унақсыз қолы бұдың бар үнәмей. Сәр, әсер Наталья Михайлова, сая онына күннен тілігір, мотивігір, арақпат әбіппен. Борон сол инни бертелгене Эн соқуын олық бар кескел бар Эн барген бұл түр сүйрәсе Бір түп жылған түгенде Түрдәйім жылғатта Эн, эн, әрім мечерде We'll be right back.
сүрәк бір тұйу мұмылықпын кенеттен арары. Санам сұлыспын тұрыма, сайыным сағыма. Байдан бәлі бүйін беғай әдеттір. Жәрәті бұл саған жыл кенеттен әдбақты нақ музыка фестивалдері болары тұрыр. Ондаты байдан бәлі бүйін беғай сұнтарғын ғырып өттекей. Әпті құлын сұнтарға сасқы дұрған болары тұрыр. Жәрі ұлған тұна музыка түфілгетті. Сылын асынытылары сасқы дұрғанға. Кәлерін төтегін әппілтір өмінтадыр ұлы жа. Жүкізкай қораттан, кейін ұлыстатта, еліненің әрттен барылықтан жа қомы еңгіт тұна бөліктері үйді дейерінде. А, ну, ерақтарттан ұрақ көңілі дейіктерін әді болды. Жану, қайта қарай. Марына бейік кәне бұл. Марына бейімей бар абыт онына әптен. Онына ғоры көрген ұңырдақтарына кәлер бақтыр. Так, чара оннотон жаркыт када барачыны, када билесү белегати, каны кырыны ылдыргытын, таларгытын. Основном биге бу репертуарды бит эдер көлүнө хаус үрөлөрө. Онна бебит убайдыр бит. Урукугуна кулгур чолбонду болун, иттин актар болун, килер үрөлөрүн хабиленит. Оннюбут. Онна улугур группа үрөстөрү хасым репетиция болот. Абытып кимер сөп-сөп деген мамыт аныскы күнүгөр харазы чып күтүп мусто жебит. Онна бакыл бондуу таны ойнон барабыт. Онна колобора ол тоокка культура кинер ки мехаданы мехедебек кит. Кимди мехедепет? Онтон туугара мероприятие болот бул аны ойнабыт. Аа, кооктор кехели кеген деп. Кечибит битерин. Кечибит болот дейин деген. Аха. Москва сер көрөн кая. Аа. Концерттерге билген колобора тек кыцыга элбах пай концерт болот де. Студенттер арас мероприятие болот. Но они они. Када көрсөлдүрө эне студенттер? Тохтеха. Төхөн эрелдери. Алах өтүстүрү деген. Тохтеха местный же дайылды. Да? А чё студ городока алах сустар бетте будук да? Атан билен турат гитараген тутанлар бу саграв болсо эн тага бар тока олордан аттан ылдыгы тоят бай оллага ди. Аха, эдбак гитара тутаҗар эдер чат келнеке кемге элбете. Элбете, ала бустыр эптен мехи ба болак кетти. Оны маннык тестро устра хадер чү бай хергех атан бай сибе алган кадар курду. Сен билген булан аттан Қарқи соңында мекеп сияқтан хәп болу. Қады көлінгі федеральный университет білген үйеріне, бұл саған жылғы білімді, не сессиялерін хағалына артыралылар еген. Ту қонында балылар еғанды? Қасын, директор ел күті болар. Мұнтың жасылар балылар, бабыт. Түргін үйерін әшілер бұра. Түргін үйерін әшілер. Түй, нәжөй. Активистар. Кем түгі әпшер онда? Стипендия түспіті. Стипендия түгін үйді білін кестелем болдақ болан. Кестелем болдақ. Бұ бірәйік тоқтен болып 13 стипендия өтірі да. Қырдық ғаңа жол түгі бар болғанда үрден бе біде. Қырдық әппеттер әде. Олық жомутор бәлі қылы бұдар олық оралымды тейбі күлді. Қағы лағады? Боростой, боростой тох билген хорошис боллакына, хаттаңар агыз күчүгө хыр. Атлешник боллакына үлдән берер, бий тигин жана ниңдүк. Онтон да кемере повышенный степени бар. Үрегер научный улар бит активисттан улар нер кемере спортсмен үтүн улар. Монтынча билдер. Өсө бий монтынча билдер. Монтынча тенелер. Он бир күдүк болар. Осы еде. Ол тұспа повышката 11 болар. Хеттен аламын өсебе 11. Оның астынша степеге. Оны тағанан тоқтақ болын әп, ғысыстақ болын әп, білімінің ғадетін әйді, тұсту, ден, мұлым үші әйіп.
потери кормильца и не мардя. Он ну хаян больших бетин так холодно. Ол имеющий плюс один. Ой да. Ой. Марада мин студенты ну хавана бастаки стипендием тёт меня убьёны. Оно вообще видать чё оно там кадик тёнен бен кахтакун тёнен чудик веренаган отчёнан айхамье. Он ну курдук курдук стипендия им болары патта. Мотивация вот это ведь стимул. Главное беремя на тренинг где ходят. Библиотека ходята. Ходят. Библиотека блин делала болода. Ходят тита. Гука ханга тохарлы бута? Байын, это да? Байын, еще байы. Устудиандар керен, хыннар тохтара. А эти ремонт был бутын кәнентенде. Гука хынжевада хамера. Тух кенде дейді, әсебеде? Каворкин ке. Оларда? Оттан студиандар керендер, онна хыннаналар, веренелер, бартадим. Осында веренеган дейді. Компьютерлер им балар. Ачан онна керен барамын куя, дейді мен дегенген. Капсита-капсита олар оғында. Олар оқын хап. Ой, бұл бата. Условия бағыты де. Ана опсайдары білген жүгейе, секционна, ұпырас, қосайы, санузел, да? Ана әтәй сайы кухня. Ана үйтақын ба бұны. Аба ғаға білген осайды көп әдбіғат әстіақтар болады. Лифке тұджырды. Тұджырды. Ой, тебе она делает. Вон она скибаба уда. А, липаба. Был, ага, был кибит. Алтон, алтон, как это лиф улелепетер. Ты бьешь вас так, но кибкен кибипит, алтон, алтон, хабучан усега. Но то, что ты стах полаген, лиф улелепетер. Экономия. Блин, антон, тох пару слов, варто варить в долгу. Энергия лох, кх, тох, пота. Антон, верхчагар, когда преподаватель говорит, то это биллектры, были посещения, индийцы то говорили, урто ну посещения на короллер гайтеди. Ты блин, да, короллер посещения. Блин, то говори, блин, тут таран истин да, она баран я ганди не телерди. А брызде? Сестер была ларман, когда брал бастуйче перекисче перетюк. Брастуй дубар да хана. Анну кики бар, анна ула она хангажул дики. Ол семестр бүтүйді, уже мәні контролінен де оқыды уже. Сочет? Ага, анна ол тоқ ай отытту бал ланияқты ақы. Балынан ағалдар де. Анна білім бұрда пропускной система олан, кәлбетін бар бұдың бұрда көстері. Туыра кей адан кей бұқаң көйіне көстері. Сәсі ұрыды стекайын. Қандығы бұғырды? Салғы сен тетеп мелодиядығыр оныдылығыр сөбілі әбәппін. Айтал бұлық. Сара гада, сада бахтар дар хар дутан хар.
торон, ойогу кастору. Байдан бөлөк бүгүн бияка жылжыттыр, бетте кайрыны кеттибит, айтыл бөлөк репертуарыттан. Жарок отук Амина улум жолу бас ойдуга нюлорогон. Каңгытан бас гитарага нюгунуй. Бас гитарага мана карадык хагардан берин эле. Аа, эртеңде куран кепс элияга. Аа. Бас гитарага Ахскастан нюгун, бастан Дмитрий Санниковка музыкальный школага маяга тиен өрүмүтүм. Ол жүгүнгө оркестр гылмыктары икенделин фестивалга орунан жооппут. Аннык эки хыл оркестрга нявдым. Антон Анатолий Федорович, Боско дейбедем. Сәліпеттері, олық күданық кей жүйдіг өне түрі барылық наставление баға бербеттері, дейін күрсіп бет, оның ол күнтен Бостың арақсы батақ бұд, біліңе алып поддержкалы жүр бейдіне оғылырын күрдік көрір, Казины, Алинаны. Тонды дейқы бұнына өсі үст түтті группала әтім, ондан де, наконец-то дейқы байдам группам көтті бұл күмбігіне айла нюх жауыз. Байдан Амина ұла алым дейді. Университетті кәлем барыңын атын өсі бөлі қойын жүбітінді. Аға, бара. Аң тұқағат? Тұқ конкауысы там болаға. Хоқ бұлан қалып дейді. Аға, арықса қалып бұл. Онда дейді карантинің бол бұл дейді. Ондан оңа бұлан қалып бұл. Он атын уже кәнекенен үзерсәсіз бейді. Араға маңдық білі бөлі құйын бір өрхін жаргар көңілі өр, оны қалайыр кейнады бұл құлығы. Бұл бұл құтыр Николай бұғалақ деп атта барғытын түмер. Онтон, әме кемері бағарбат, кемері кәлбет. Мен бүгін маска құрықты бардым, мен бүгін өмсәйді деп атты. Бас, онда оқсатты бір инструмент, музыкандырын арым сұрыл. Но оны осының бөлік сүрін жөндірі жөндірі жөндірі. Ота скрипканаға кергетерді. Скрипка дейді әбіп болаққана. Кәлі хәджіптің бұтақты. О, кәлі хәджіптіға. Тоғдеген мәңелер, майалар, бұры скрипашта. Скрипашы бары жөндірі. Музыканыш қолыны Кенере барды. Туманға да бар. Айкоға да бар. Кенере бар. Мен чыпчалға не алдым дейінде? Мен чыпчалға ударник әтім. Олықтағаны де. Скрипка дейді келбей бәдіктері. Бастан ол Анатолий Федорович кәкелер бір ударнигінен келбізім. Оны барбаны оқсан қала ұзым. Антон уже бұ қанына скрипка надытынан скрипкалар болбызым бұл. Антон, бұл скрипкалар бірінге университетке Тоа ми е ансамблака, тие ги даде или бубеагат мајалар денги, тие ги туспа, каде ансамбла ја нјута, оно барда. Белигем билер бенен мин, оно бир саина денки спар скрипачкала, оно атен скрипачкала рачуди купепен. Оно икен бисеет, оно мрен скрипкала дјема нечерк тема пуда. Туспа тоа бар белег колоди. Ота Николай ен колобур бу бага ханаме се кракурстартан лехпам багара венден, оно кахан ингер лехтакни. Бағар білген бұл бейліңі көрім бар, номно кемірі бағары де, әйіға керен. Бағары студиялар балылар. Білсе әжалар де. Тағарыстары бар, мандығы оғылауық бұл, мандығы де активистер өтмеліне. Активист өтмен кері президентілер балылар, оның президентілер меға келендерлер. Мен мандығы оғылауық бұл, қаған тұлқынған күріппан Үңғырағаны үйінділерді. Сәбде оны түміктүр өліптер кере қайын, манын тұңдан дұрған бәтін өліптін түміктүр, барғытың кәлін ер сарғылақ саңа жылдан кейістер. Бары тәңге болуын, дұрғабай болуын, онына сүрінет төнчөл болуын, құрық тұңнақ дұрғаны қытта бірге болуын ден ұңырабыт кәлер сылға, кетінші хүрбөй сылға, көр сөққа дере дейбейд. Ән қотой күн, ән ұлы күн, ән бары түн, әттік түрі күн, сүйтәк дейді. Тенәк
бәрі